Башкортостан Бөтә дөнья яшьләр фестивалендә Ер шарының төрле яктарыннан халык вәкилләрен йыйып алган зур сара Сириус федераль территориясендә бер атна дәвамында уза. Бөтә дөнья яшьләр фестивале сектәрендә оештырылган Башкортостан күргәзмәһен алыҫтан ук танып торалар. Фестиваль кунактарын бүрек кигән робот аю каршы ала. Һуңынан татлы бал һәм сәксәк менән дә һыйлайҙар. Тағы бер текә урын – виртуаль уйындар зонаһы. Бында яшьләр өсөн көн һайын халыҡ-ара турнирҙар үткәрелә. Әйткәндәй, Бөтә дөнья яшьләр фестивалендә 188 илдән 20 меңгә яҡын ҡатнашыусы йыйылған. Улар араһынан 10 мең кеше Рәсәйҙән. Ҙур сараны асыу тантанаһы Фишт стадионы сәхнәһендә оештырылды. Төрлө милләт вәкилдәренән торған тамаша залы бер ҙур ғаилә һымаҡ бергәләп йырланы, артистарға ҡушылып бейене. Ҡыҙҙар, нисек һеҙгә Рәсәй, Сочи ҡалаһы фестиваль? Okay, so we came here 2 days ago. Беҙ 2 көн элек килеп еттек. Ныҡ шатбыҙ бында булғаныбыҙға. Сочи ҡалаһы оҡшай, саңғыла йөрөп килергә теләйбеҙ. Беҙ бында фестивальдән тыш тағы ла киләсәкбеҙ. I'm sure that we will be back to have fun only. Yes. And what do you do? Фестивальгә ниндәй пландар? We have booths to Үҙебеҙҙең мәҙәниәтте, милли кейемде күрһәтергә, беҙҙең сынтҡа рәхим итегеҙ. Yes. We are really excited to share our Әйе, ныҡ шатбыҙ үҙебеҙҙең мәҙәниәт, милләт, дин менән бар донъяны таныштырғаныбыҙға. world here. It's a great opportunity for us. Фестиваль майҙаны ҙур Сириус университеты һәм тарихи Олимпик парк территорияһында урынлашҡан. Бында көн дә саралар үтеп тора. Бөтәһе 800-кә яҡын оҫталыҡ дәресе, дискуссия, ҡыҙыҡлы осрашыуҙар, панель секциялар әҙерләнгән. Бынан тыш, халыҡтар вәкилдәре үҙҙәре лә урамда йыйылышып концерттар ойоштороп тора. Ә бына Рәсәй күңеле майҙанында бөйөк шағир Мостай Кәримгә арналған арт-объект тора. Мин Бөтә дөнья яшьләр фестивалендә тәүге тапҡыр. Бындай форматта мин әле булғаным юҡ. Шуға күрә мин бик шатмын бында элеккәс. Әле Рәсәй күңеле майҙанында торам. Һәр регион үҙ арт-объектын тәҡдим итә. Беҙҙең арт-объект, әлбиттә, беҙҙең халыҡ шағиры Мостай Кәрим менән бәйле. Бер яҡтан ҡараһаң, уның шиғыры, икенсе яҡтан уның портреты. Бөтә дөнья яшьләр фестивале бер аҙна дауамында барасаҡ. Халыҡ-ара йәштәр хеҙмәттәшлеге өлкәһендәге иң ҙур ваҡиға Рәсәй президенты Владимир Путин указы буйынса үткәрелә. Һәр көн айырым тема менән бәйле. Төп идея, әлбиттә, халыҡтар берҙәмлеге. Гөлгөнә Баһаутдинова, Сочи ҡалаһынан, Тау-Тау хәбәр өсөн.